The Chin Times a rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl cibai kan lo buk. Tuini hi January ni 7, 2026 tlawngkai ni thum a si. Zanlam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei leh sal ding. Kan thuthang pawl tla cu Nathuci le Minchian kah awknak ah ralhrang mi 10 hnak ih tam an thi, hriamtuar khal an tam zet. Wetlet ah ralhrang pawl in vanzam bom an thlak ih naute pakhat telin mi pali an thi. Minchian khuapi ah kah awknak a suak ih ralhrang mi 10 an thi. Ralhrang election a ṭum hnihnak hrangih thuhla a tawlreltu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih ralhrang mi pariat an thi, ralthuam laksakmi khal an nei thei. Institute of Chin Affair, INC.ICA le CNO ṭangtlang in Falam fehnak lamzin an rem ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm duh a si. Nathuci le Minchian kah awknak ah ralhrang mi 10 hnak ih tam an thi, hriamtuar khal an tam zet. Mandalay ramṭhen Minchian pengkulh, Minchian peng le Nathuci peng ih ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap pawl in an rak kap ih ralhrang mi 10 hnak ih tam an thi ih hriamtuartu khal an tam zet, tiin Minchian Black Tiger, MBT ih hruaitu Bu Maih Khe cun a rel. Kan dung December thlacem zawngah ralhrang pawl cu MBT le tualsung mipi ralkap ṭangrual pawl cun an rak kah thokmi a si ih kah awknak a sosang zet. Cun ralhrang pawl cun vanzam khal nasa takin hmangin bom an thlak ciamco, tiah theih a si. A hmaisa bik ah Nathuci peng Kuhkung khua ih ṭanhmun a khuartu ralhrang pawl cu MBT ih hohanak in tualsung mipi ralkap ṭangrual pawl in December ni 25 ihsin an rak kah thokmi a si thu Bu Maih Khe cun a rel. Kuhkung khua ih ṭanhmun a khuartu ralhrang pawl hi mipum 30 tluk an si ih mipi pawl ih ar vulhmi ru ding ih an feh rero lai ah lamzin ah rak paw in an rak kahmi a si thu a rel tel. Himi ṭum ih kah awknak ah ralhrang mi pasarih an thi ih mi panga in hriam an tuar. Cutin ralhrang pawl cu ṭih in an ṭanhmun khuarnak hmun Kuhkung khuasung ah an kir sal, tiah theih a si. Cun a thaisun December ni 26 sun khalah Minchian peng Cohpiuh khuasung ih ṭanhmun a khuartu ralhrang pawl cu MBT hohanak thotho in tualsung mipi ralkap pawl in an va kap sal lala ih ralhrang mi panga hnak ih tam an thi, tiin Bu Maih Khe cun a rel. Himi kah awknak ah Minchian Black Tiger, MBT, Minchian pengkulh number 9 battalion ih hohanak in MGN 35 Pyohcia Ṭaphuai, Pitu Ce Ṭapuan Ṭaphuai le Minchian Dingja Dynamite pawl ṭangrual ih an rak kahmi a si. Culawng si loin December ni 31 ah Nathuci peng Kuhkung khuasung ih ṭanhmun a khuartu ralhrang mipum 30 kiangkap pawl cun MBT hohanak in an va kap sal lala. Ralhrang pawl cun thazaang silhkhahnak nei in MBT ih ṭanhmun an khuarnak hmun lam panin hmunram nornak an neih ruangah kah awknak a suakmi a si thu Bu Maih Khe cun hitiin a rel. Himi sun ah ralhrang mithi an tam zet, vanzam khal nasa takin an hmang ciamco. Kan khem umnak hmun tak cu an thei lo khal a si men thei nain hmunram nornak an ra neih ruang ih kah awknak a suakmi a si. Kan kah awknak ah ralhrang pawl cu an dinhmun a ṭhat lem lo ruangah kannih khal in kan nor bet vivo. Ralhrang tefa hlawhlangnu Tira Yuhmun ih milai pawl an thi tam bik, tiin Bu Maih Khe cun a rel. Ralhrang pawl cu an dinhmun a ṭhat lem lo ruangah Kuhkung khua ih an ṭanhmun khuarnak ah an kir sal ih mipi hriamkai bu pawl cun ralthuam laksakmi ṭhahnem tak an neih thei thu theih a si. Kah awknak hi nazi 5 tluk a rei ih ralhrang pawl cun Nathuci khuapi le Minchian khuapi sung ih an ṭanhmun khuarnak hmun ihsin pukpi nasa takin an kap. Cun vanzam bom thlaknak khal tam zet an neih thu Bu Maih Khe cun a rel bet. Himi kah awknak ah Minchian Black Tiger, MBT, Minchian pengkulh number 9 battalion ih hohanak in Busa Pyohcia Ṭaphuai le Burmese Guerrilla Force, BGF, le tualsung mipi hriamkai bu pawl ṭangrual ih an rak kahmi a si. Wetlet ah ralhrang pawl in vanzam bom an thlak ih naute pakhat telin mi pali an thi. Sakai ramṭhen Shuibu pengkulh Wetlet peng thlanglam Mandalay Myitkyina tlangleng zin Pauhkan Station ah mani January ni 6 zinglam ah ralhrang pawl cun zianghman kah awknak um loin vanzam bom an ra thlakmi ruangah naute suakpek thlasiar pakhat telin tualsung mawh nei lo mipi pali an thi ih hriamtuartu khal an tam zet thu thuthang hram pawl cun an tarlang. Wetlet peng Pauhkan Station le Yitauhkan khua ih tlawng inn cu ralhrang pawl ih ralkap vanzam kerawn hmunpi Ṭarau vanzam kerawn ihsin vanzam an thlahmi in bom veithum a ra thlakmi a si. Himi vanzam bom thlakmi ruangah naute thlasiar pakhat, kum 60 mi le kum 70 mi pitar pahnih pawl cu a hmun ah an thi cih. Cun hriam a tuartu sung ihsin kum 40 mi nunau pakhat a thi bet. A thitu hi a zate kom in mi pali an um, tiin Wetlet Information Network, WIN ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Kah awknak khal zianghman a um lo. Ralhrang lobby pawl in hitawk hmunram pawl ah PDF pawl an um tiin thuphan an than ciamco ruangah an ra thlakmi a si hmang, tiin a rel bet. Kah awknak um lo ih vanzam bom an ra thlak ruangah mipi pawl zohman tlanman an um lo. Curuangah mithi le hriamtuar an tam zetnak san a si, tiin a rel bet. Kah awknak zianghman a um lo. Mani ah bom an ra thlak hruak ih zohman an tlanman lo. A thi le hriamtuar an tam zet. Vanzam awn kan theih ve tein kan tlan nain kan tlan zawng ahcun bom an run thlak man zo, tiin a rel bet. Hriam a tuartu ihsin kum 40 mi mi pakhat cu a lu ah hriam a tuarmi a si ih an tuamhlawm rero nain zanlam ahcun a nunnak a cem. Hriam tuartu hi an tam zet ko nain besia cu an um tuk lem lo. Pauhkan khua le Yitauhkan khua ih tlawng inn, mipi inn, mawṭaw le bai siatmi a tam zet. Ralhrang pawl cun Wetlet peng ih hmun tinkim ah nitin deuhthaw rori in kah awknak a um lo hmanah bom thlaknak an nei ringring. Kan dung December ni 23 khalah Wetlet peng nisuahnak lam Irrawaddy tivapi kap Ngapatchawng khua ah ralhrang pawl cun kah awknak um riai loin vanzam bom thlaknak veithum an tuah ruangah tualsung mipi mi pasarih an thi ih mi paruk in hriam an tuar. Cun inn biaknak lam thawn a pehpar awmi phungki tlawng pawl a siatmi a tam zet, tiah theih a si. December thla sungah Wetlet peng ih khua pawl ah ralhrang pawl in vanzam bom thlaknak hi ṭum 14 an nei ih phungki le kum 18 kim lo nauhak telin mipum 26 an thi ih 40 leng in hriam an tuar. December thla thlakhat sungah ralhrang pawl cun Wetlet peng ah vanzam bom thlaknak ṭum 119 an nei ih phungki kum 18 kim lo nauhak pawl telin mipum 176 an thi. Mipum 320 leng in hriam an tuar, tiin Myanmar Sibiya hne Lungchung ih Saya Lila hi a phuai MDIS cun ca an suah. Ralhrang pawl in rampi uknak an lak hnu kum 5 sungah mawh nei lo tualsung mipi umnak batin vanzam bom thlaknak hi ṭum 4490 leng an tuah zo. Himi vanzam bom thlaknak ṭum 4490 ruangah tualsung mawh nei lo mipi mipum 4680 leng an thi, tiin NUG cun January ni 5 ah ca an rak suah. Minchian khuapi ah kah awknak a suak ih ralhrang mi 10 an thi. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah kah awknak a suak ih ralhrang mipum 10 an thi, tiin Minchian pengkulh number 2 battalion cun ca an suah. Mani January ni 6 zinglam nazi 5 hrawngah tualsung mipi ralkap pawl cun Minchian peng Liingtan khua le Shuingopin ralhrang ket pawl an va kap, tiah theih a si. Ralhrang pawl ih ket hi ket tum zet a si. Cun khuasung luhsuahnak an rak kham ringringnak le an kilhim awknak bik hmunpi khal a si. Himi ket ah ralhrang mipum 50 kiangkap an um, tiin Minchian pengkulh number 2 battalion ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Kah-awknak hi minit 30 tluk a rei ih Minchian khuapi ihsin ralhrang pawl cun thazaang silhkhah-awknak an nei bet. Himi thazaang silhkhah-awknak nei ding ih a ratu ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap pawl in an rak kham ih kah-awknak a sosang zet sal. Himi kah-awknak hi nazi 2 tluk a rei bet sal ih ralhrang lam ihsin mi pasarih pawl cu mithmuh rori ah an kap ril thei. Cun mi panga pawl cu besia zetin hriam an tuar, tiah theih a si. Ralhrang thuthang hram pakhat cun hriam a tuartu mi panga sung ihsin mi pathum an thi bet, tiin a rel suak. Cu lawng si loin Sui Ngau Pin Gate ih ralhrang tirhkah a ṭuan rerotu ralhrang tawliak mipi pahnih pawl khal an kaih ngah thu theih a si. Himi kah-awknak pawl ah Minchian pengkulh number 2 battalion ih hohanak in One More Sitjawng, Mushi Dayan Pitu Kakuayi Ṭaphuai, Minchian pengkulh number 9 battalion, YLK Yi Le Cuan Pitu Kakuayi Ṭaphuai, Ami Le Yong Yi Le Cuan pawl le tualsung mipi hriamkaibu pawl ṭangtlang ih an rak kahmi a si. Ralhrang election a ṭum hnihnak hrang ih thuhla a tawlreltu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih ralhrang mi pariat an thi, ralthuam laksak ngahmi khal an nei thei. Ralhrang pawl cun a lemlem ih an tuahmi election a ṭum hnihnak hrangah Makui ramṭhen Myotit peng ih hmunram halhnak a neitu ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap pawl in rak bawh in an rak kap ih a thi an tam zet, tiin thuthang hram pawl cun an tarlang. Himi kah-awknak ruangah ralhrang lam ihsin myone hmu telin mi pariat an thi ih ralthuam laksakmi khal an neih thei thu Natmauh Kalung PDF ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Mani January ni 6 sun nazi 1 ah ralhrang pawl in mawtaw pali thawn veivahnak an nei rero ih hmunram halhnak an neihnak lamzin ah Myotit peng Shuipan khuakiang an thlen zawngah tualsung mipi ralkap pawl cun rak bawh in an rak kahmi a si. Tui ralhrang a thimi pawl hi mipi ralkap pawl in an mit ih an hmuh rorimi pawl an si. Myone Ye Hmu Ṭhuan Lin Aung, ralbawi pakhat, corporal mi panga le deputy police chief pakhat pawl an thi. Cun mipi ralkap pawl in G3 meithal zun hnih, cerek dawng 161 le cerek bawm pathum pawl an laksak ngah thei. An ra ding timi hi kan rak thei cia, an zin zawh dingmi khal kan thei cia ṭheh. Cun ralbawi pawl an tel ding timi khal kan theih cia ruangih kan rak bawh ih thi ko ding ih kan rak kahmi a si, tiin Natmauh Kalung PDF ih ṭuanvo a neitu Bu Aung Tin cun a rel. Himi mawtaw pali hi election a ṭum hnihnak hrangah tiin Makui ramṭhen sungih peng 11 pawl ah hmunram halhnak nei dingin Naypyidaw ih ralhrang election commission pawl ih an thlahmi a si, tiah theih a si. Tualsung mipi ralkap pawl ih an rak kahmi ruangah mawtaw pali sung ihsin pathum cu a let rori in an let ih mawtaw pakhat cu a rak tlansuak man, tiah theih a si. Myotit sakhan hmu, myone hmu pawl an thi. Ralhrang pawl cun Shuipan khualu suahnak ah gate tuah lohli in nasa takin an check ciamco, tiin an rel bet. Himi kah-awknak ah Naypyidaw sitṭhanah Ahmat Kuya Tong Battalion ih hohanak ih an tuahmi a si ih, himi hrangah ni 6 sung timlam awknak an rak neih ciami a si thu khal theih bet a si. Institute of Chin Affairs, INC.ICA le CNO ṭangtlang in Falam fehnak lamzin an rem. Lairawn Kawlpi ihsin Falam khualipi fehnak lamzin, Uibula lamzinpi ih mawtaw feh theinak lamzin a siatmi pawl cu December ni 28, ni 29, ni 30 ih Institute of Chin Affairs, INC.ICA ih Save Falam Ram timi program thawn fanhawlnak an neihmi ihsin an ngahmi sumpai ihsin Chin National Organization, CNO ih area hruaitu pawl ih hmalaknak thawn lamzin cu mawtaw duhtawk ih veivak thei dingin an tuah ṭheh fel ṭheh zo, tiah theih a si. Institute of Chin Affair, INC.ICA ih Save Falam ram fund hawlnak an tuahnak ihsin sumpai a rak thawhtu ramsung ramleng mipi pawl parah ICA cun lungawi thu simnak a nei. Cun CNO khal in tualsung mipi pawl ih ṭulsamnak ziangtinkim ah nasa tak ih hmalaknak a nei ringringtu ICA parah lungawi thu simnak a nei ve. Himi thu ah kan hmunram ti ih a hamtu CDF Zangiat le CDF KKG pawl in tuah thei lo dingin hnaihnoknak an rak nei tum lawk nain tualsung mipi hruaitu pawl cun kan zate hrangih a ṭul zetmi thil a si ruangah nan kham ding a si le cu kan tuah lo mai a ṭul a si ko. Asinain mipi hrang ruat in hna kan ṭuan taktak a si ti ih nan ruah a si ahcun tuah in sian tengteng a ṭul tiin an rak ti ruangah khamhlen suak ngam loin an rak tuah suakmi a si thu area ṭuanvo neitu hmin tarlang duh lo mi pakhat cun a rel. Institute of Chin Affair, INC.ICA cun mipi hrangah ti thei tawkin hnaṭuannak a nei ringring. Mizoram ih raltlan pawl hrang khalah siseh, ramsung ih ralkian pawl hrang khalah siseh, ramsung ih tualsung ṭhansohnak hrang pawl khalah siseh, ti thei tawk suah in Institute of Chin Affair, INC.ICA cun hnaṭuannak a nei ringring ih Chin ram le Chin mipi pawl hrangih rinsantlak zetmi pawlkom pakhat a si. Tuizan lam kan thuthang cu hi zatin kan duh tawk hrih ding. Thaizing lamah thuthang thar thawn kan tong aw leh sal ding. A cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi kan lungawi.